Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir laptop bakım, tamir, onarım videosunda beraberiz. Şimdi elimizde böyle bir Lenovo'nun, şöyle göstermek istiyorum, Lenovo laptop var. Bunun şöyle bir arızası var. Yani AMD işlemcili, bunda bir RAM uyumsuzluğu olabilir. BIOS'ta bir sıkıntı var sanırım. Bir de termal macun bakım, işlemci, termal macun yenilemesi yapılacak. BIOS'u kontrol edeceğiz. Gerekirse BIOS'u sıfırlayacağız. Bir genel bakım yapacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum size. Model olarak da şöyle göstermek istiyorum. Lenovo ideapad 80 TC modeli. AMD işlemcili bir laptop. Şimdi bakım videomuza geçiyoruz arkadaşlar. İyi seyirler.